Oke, halo guys, welcome back with me Mark Motovlog back on my YouTube channel. Dan seperti di judul kalian sudah lihat, gue mau nge-review sih knalpot baru anjay, RX8. Ya sebelumnya gue mau kasih tahu kalau misalnya gue beli ini knalpot, ini bukan silencer buat CBR 150. Ini gue beli second, punyanya Satria FU. Satria FU bukan yang FUFI ya, FU yang karbu. Tapi pipa, jadi pipanya buat CBR tapi buat WRX nih, atusannya WRX. Wah panas anjing. Nah WRX, kok usah kelihatan. Ya ini sensornya kayak gini nih. Kalau secara look gue sih suka banget, soalnya kayak kelihatan padat dan ujung ini kayak motif karbon gitu. Dan suaranya ini sebenarnya adem. Terus kalau misalnya gue berbincang-bincang sedikit soal knalpot ini knalpot udah sering dipakai buat balap, dan ini knalpot buat apa ya, tenaga atas ya. Ini gue pakai yang silencernya 30 cm. Ini kalian bisa cek kalau misalnya nyari knalpot ini, bisa cek di One Speed Shop di Instagram, itu salah satu distributornya, atau bisa langsung visit Instagramnya RX8 Exhaust. Harganya miring, nggak bikin kantong tipis, tapi kan dapat performanya. Saya kalau dari sini ya, ini kan pas karena silencer FU tapi pipanya CBR, jadi kayak nggak ini kan ini las mati, jadi kayak gue mesti ngkali lagi pakai bracket. Nah kalian pakai bracket tuh, bracket di situ. Nah gitu. Terus lasan pipanya tuh juga rapi sebenarnya ya, begitu. Jadi ya kayak gini nih bentuk silencernya. Ini RX8 trioval. Ya dengar suaranya ya. Yo, kayak gitu suaranya. Suara tuh adem gitu tapi bulat, padat, lembut kayak gini. Pas digeber ya kayak gitu suaranya. Masih adem coy. Kalau dibandingkan sama N9 Valencia gue, ini lebih adem sih jauh. Kalau Valencia kan kayak teriak gitu, suara kayak wow wow gitu. Coba nih di ini. Yoi, dasarnya nggak afdol ya kalau cuma tes di tempat, jadi kita sambil jalan-jalan. Sebenarnya kalau motor satu silinder tuh suaranya emang gini-gini ya, cuman kalau ini suaranya halus banget RX8 ini. Oh dan dia tuh pipanya 50 mm. Terus kalau tadi gua tarik nih ya, kayak gua betot gini, emang sih kayak torsinya jadi nampol gitu. Tapi dia tuh walaupun tadi emang di RPM tinggi ya, motor apa sih yang di RPM tinggi nggak pecah suaranya, dia tetap enak didengar cuy. Ntar kita putar balik, tapi ini agak becek. Aduh, putar balik nggak ya? Nggak usah deh. Waduh, daerah sana mendung coy, hujan. Ya jadi knalpot RX8 ini dia tuh satu pabrikan ya, satu produksi sama WRX. Dan dua merek itu tuh emang udah sering banget dipakai buat balap. Jadi udah kayak teruji di sirkuit gitulah. Dan banyak yang pakai di knalpot. Tapi kalau menurut gue tuh kayak suaranya tuh kayak gimana ya? Suara tuh emang adem, enak, lembut gitu. Cuma kalau misalnya dibandingin emang kayak mungkin ada yang berpendapat nih kenapa suaranya cupu gitu, kayak suaranya nggak keras, nggak teriak. Apalagi kalau dibandingin sama N9 Valencia gue ya. Wow. Jadi kalau menurut gue nih kenapa tuh emang kode suara kan emang lembut gitu ya. Jadi menurut gue kayak recommended buat harian gitu. Soalnya dia nggak desibelnya bisa dibilang medium lah ya. Nggak yang high decibel gitu. Kalau high decibel kan kayak pecah teriak gitu ya, berisik. Jadi kalau ini knalpot buat harian, buat di kompleks perumahan masih santai aja. Nggak terlalu nyari perhatian gitu nih knalpotnya soalnya. Wow, lagi di aspal coy.
Anjay. Bawa aspal. Sekarang kita coba tes speeding yuk. Kita coba bawa lari knalpot ini. Anjay. Tes speeding cuy. Gila, wah sadis. Tenaganya sih emang atasnya tuh kayak ngisi banget tadi tuh, kayak berasa banget. Parah. Dia tuh walaupun apa namanya, kayak walaupun apa sih namanya tuh, walaupun dia kayak suaranya adem gitu, tapi dia kayak tetap suaranya tuh tetap apa, tenaga tuh tetap ngisi, sumpah. Berasa banget sih tadi, parah. Ya not bad lah ya. Tapi di sini gue nggak membanding-bandingin RX-8 sama R9. Ya tiap orang punya kecocokannya masing-masing, jadi gue nggak membanding-bandingin sesama brand gitu. Tapi intinya di sini gue cuma mau bilang ini RX-8 knalpotnya enak ya, buat harian enak, buat nge-speeding kayak tadi juga enak. Parah sih, enak banget. Cuman kalau knalpot yang sore adem kayak gini, dia tuh kalau buat rev bomb kayak body digituin tuh, itu kayak kurang sih kalau menurut gue. Oke guys, jadi speeding yang tadi itu sekaligus menutup video kita yang ini. Jadi di sini gue mau review doang. Ada apa, knalpot RX-8 produksi lokal loh ini, produksi lokal, dan dengan suara yang lembut, dia tetap menghasilkan tenaga yang mantap gitu loh. Oke, jadi di sini gue mengharapkan bisa memberikan kalian referensi buat yang mau ganti knalpot dan sebagainya, yang pengen suaranya lembut-lembut, suara knalpot lembut-lembut. Knalpot RX-8 ini salah satu knalpot yang recommended sih menurut gue, dan harganya juga manusiawi cuy. Harganya nggak terlalu nguras dompet lah ya. Oke, jadi sampai sini ya guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe Mark Motovlog B, and be sure to subscribe. Anjay. Alright guys, see you on next video. Bye.